Kardom Karbi Anglong, pini video ke lalo, non nangchethang klong ilitum Karbi Anglong pen oi kimi pen asi kejumi nai alun sepo, alangli men ke Thare Sonjit Ronghang. Thare Sonjit Ronghang kelun alunjir nangtum ta arjulong thaipo, Ser Production YouTube channel along. Alangli ke methangsi lyrics mate a-tune dak kebonai-ik abangphu. Lasi pini ke alangli kechethang nai mate alangli ketok an alunjir amen hai pini ke labangso alam ajan lang sinang. To tangte a-video le start ik lonang. Thare Sonjit Ronghang alangli methang lyrics mate a-tune ketok-ik alunjir amen hai ke lahai ke henlo. Charnam Do Nelong. Sumbi. Nangta Chini Asonte. Lojorso. O Ne Seng Kehang Abang. Seng Arta. Ekopai. Ranam Akanghon. Seng Kachechor. Seng Richopi. Nangkiju Alamthe. Rasek. Nang Rijak. Bornam. Seng Chelar Un-e. Kongripi. Lapen angsong chiklo, lahai alunjir ke alangli methangsi a-lyrics mate a-tune ta kebonai-ik abangphulo. Nangtum Thare Sonjit Ronghang aphan nangning chingsam nai alun sepo pulote nangtum labangso alam ajan aphan like nangpidun iknon. Lapen nangtum Thare Sonjit Ronghang kelun anamong pen kolobangso alunjir si karjume nailo. Nangtum comment box along token machini ikta. Pini a-video ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.